the mighty God. He is the King of all kings and the Lord of lords. He is the Lord of hosts, the lily of the valley. You, and other from Emre Edusono. Yade eye Kasiabono, Ebre, Etie for Dutch, English, and Akan News. Eti other for Kosora, Eti Resurrection Radio. Until Yamano. Other for Ede Jumedino, Ebre, Don Shilimara. Tibejai Ede Amawon Samri. Goedenavond allemaal, ik ga het Nederlandse nieuws zeggen. Marcelo van 12 kan stunten op een step. De beste skater, BMX'er en stepper zijn dit Pinksterweekend allemaal te vinden op het Pro Freestyle toernooi in Den Haag. Marcelo van 12 is er ook bij. Hij is een supertalent bij het onderdeel scoot. Hij kan waanzinnig stunts met zijn step. Oranje wint met 5-0 van Ivoorkust. Het Nederlands elftal heeft alweer een wedstrijd gewonnen. In de Kuip werd Ivoorkust met 5-0 verslagen. Vorige week won Oranje al met 2-1 van Marokko. Voor rust stond het 3-0, dankzij goals van Veldman en Robben. Na rust scoorden Klaassen en Jansen. Record, voor Wesley Sneijder was het een bijzondere avond. Hij speelde voor de 130ste keer voor Oranje. En dat is het record. Zingen, dansen, huilen bij Ariana Grande. In Manchester heeft Ariana Grande zondag een groot concert gegeven. Voor 50.000 man zong ze samen met onder andere Miley Cyrus, Katy Perry, Pharrell en Justin Bieber. Van de Eiffeltoren naar beneden glijden. Om de Eiffeltoren af te dalen hoef je niet meer te kiezen tussen de trap of de lift. Je kunt nu ook naar beneden glijden. Op een hoogte van 115 meter is een soort kabelbaan gebouwd waar je aan kan hangen. Wie durft, gaat wel 90 km per uur. Dat was de nieuws van maandag 5 juni 2017. Ajax-trainer Peter Bos vertrekt naar Duitse club. Een nieuwe avontuur voor Peter Bos. De trainer van Ajax gaat werken bij de Duitse club Borussia Dortmund. Bos werkt pas 1 seizoen bij Ajax. Sommige deskundigen zeggen dat hij weggaat omdat hij niet goed kon opschieten met andere mensen die bij de Amsterdamse club werken. De directeur van Ajax vindt het jammer dat hij weggaat. Hyperloop. Snel in Nederland. Een supersnelle hyperloop zou ook in Nederland moeten komen. Minister Scholz die erover gaat. Wat is een hyperloop? Een hyperloop is een grote buis waar geen zuurstof in zit. Hier kan een trein doorheen zoeven. Die kan ontzettend snel. Wel 560 km per uur. Waar moet de hyperloop komen? Het idee is dat er in Nederland een testbuis zou komen, bijvoorbeeld in Flevoland. Sommige deskundigen vinden het geen goed idee. Ze zijn bang dat hyperloop te duur is en onveilig is. Hulp voor klasgenoten van overleden meisje. Stilstaan met elkaar. Herdenken en erover praten. Dat gebeurt op scholen waar 2 meisjes zaten die om het leven zijn gebracht. Schooldag. Het is de eerste schooldag na de afschuwelijke gebeurtenissen. Een meisje van 14 uit Bunschoten en een meisje van 14 uit Achterveld werden doodgevonden. Volgens de politie hebben de zaken er niets mee te maken. 2 jongens zijn opgepakt. Hulp. Kinderen en leraren op scholen van de meisje krijgen hulp van deskundigen. Ze geven tips hoe het met het verdriet kan omgaan. Zeldzaam. Gebeurtenissen als deze komen bijna nooit voor. Daarom zijn ze groot in het nieuws. Ook wij hebben tips op een rij gezet. Dat is het nieuws van dinsdag 6 juni 2017. Voetbalteam moet stoppen omdat Millie op een jongen lijkt. De Amerikaanse Millie is gek op voetbal en is nog hartstikke goed ook. Toch mocht haar team niet meedoen aan de finale van de meidentoernooi. Ze zou te veel op een jongen lijken. Millie houdt niet van lang haar en knipt het daarom altijd kort. Door haar korte haar dacht de organisatie van het toernooi dat er een jongen mee voetbalde in het meisjesteam. En dat vond de tegenpartij oneerlijk. Daarom mocht het hele team van Millie niet meer meedoen. Boos. Millie's vader is boos. Hij liet het paspoort van zijn dochter zien om te bewijzen dat ze echt een meisje is. Maar de wedstrijd had al een beslissing genomen. Sorry, de organisatie van het voetbalteam heeft inmiddels sorry gezegd. En via Twitter laten beroemde voetballers weten dat ze Millie steunen. En dat het niet uitmaakt of een meisje een kort haar of lang haar heeft. Ze mag ook meedoen met een voetbalkamp van een bekende Amerikaanse voetbalster. Spectaculaire crash met een katamaran. Spectaculaire crash ken je waarschijnlijk vooral uit het wielrennen en de autosport.
Maar het gaat ook wel eens mis op het water. Tijdens de Amerikaanse Cup vloog een katamaran over de kop. Nog voor de start tilde de wind de zeilboot op, waarna een paar bemanningsleden het water in werden geslingerd. Andere teamleden bleven hoog boven het water vastzitten in de katamaran. Uiteindelijk liep het gelukkig goed af en raakte niemand gewond. Dat was de nieuws van woensdag 6 juni 2017. Ronaldo, best verdiende sporter. Voetballer Cristiano Ronaldo is dit jaar de topsporter die het meest geld verdient. Hij krijgt 82 miljoen euro, top 100. Een Amerikaanse tijdschrift zocht uit wat topsporters verdienen en maakte een top 100. De Amerikaanse basketballer LeBron James staat op de tweede plek met 56 miljoen en op plek 3 staat FC Barcelona topvoetballer Lionel Messi. Hij verdient 71 miljoen. Eén mevrouw. In de top 100 van het tijdschrift staat maar één mevrouw, dat is de Amerikaanse tennister Serena Williams. Ze verdient 24 miljoen euro. Huis heeft bewegende muren. Een man in het Friese dorpje Woudsen wil graag een garage, maar de muur van zijn woning mocht van de gemeente niet worden afgebroken. Daarom bedacht hij een creatieve oplossing. De muur opbouwen tot garage door sluizing. De man kreeg het idee tijdens een boottochtje. Toen hij zag hoe sluizen open en dicht gingen. Hij maakte dezelfde constructie aan zijn muren. Die kunnen nu open zonder dat er iets afgebroken hoeft te worden. Die rijdt supermarkt binnen met auto. In een supermarkt in Nijmegen stonden mensen raar te kijken toen er plotseling iemand met een auto naar binnen reed. De bestuurder wilde de auto gebruiken om een pinautomaat te rammen. Na een paar keer proberen gaf de dief op. Het op een reed zonder geld de winkel uit. De auto is later in de buurt gevonden, maar de politie is nog op zoek naar de dader. Dat was het nieuws van donderdag 8 juni 2017. Record 93 voetbaltrucs in 1 minuut. Binnen een minuut 93 voetbaltrucs. Toen het lukte een scholier uit Japan en daarmee heeft hij een plekje verdiend in het wereldrecordboek. Om zich voor te bereiden op de recordpoging moest je jongen 4 weken oefenen. Een hele maand deed hij elke dag 3 uur lang trucjes. Prijzen voor sociale media uitgereikt. Gisteravond zijn de beste sociaal awards uitgereikt. Dat zijn prijzen voor de populairste personen, bedrijven, berichten op sociale media. Tim Hofman, grote winnaar van de avond was Tim Hofman. De presentator won een prijs in 3 categorieën. Beste BNR, beste slimpetter en beste YouTuber. Oma vliegt mee op vliegtuigvleugel. Met 200 km per uur door de lucht vliegen op de vleugel van een vliegtuig. Dat deed een vrouw van 88 jaar uit Engeland. Met een tochtje heeft ze meteen een rapport op haar naam staan. Ze is officieel de oudste Engelse vrouw die op een vliegtuigvleugel is meegevlogen. Dat was het nieuws van vrijdag 9 juni 2017. Ik ben Dorothy, 13 jaar oud. Ik ben Lessa, 8 jaar oud. En dit was de nieuws van de week. Marcelo Paul can stunt on a step. The best skater, BMX and stepper are all this Pentecost weekend at the Pro Freestyle Tournament in The Hague. Marcelo of 12 is also included. He is a super talent in the scooter section and can be crazy stunt with his step. Orange wins 5-0 from Côte d'Ivoire. The Dutch team has won another match in the Cup. Ivory Coast was defeated with 5-0 last week. Orange won
with 2-1 from Morocco. It was already 3-0 thanks to the goal of Veldman and Robben. After rest, Klaassen and Johnson scored. Record for Wesley Sneijder. It was a special evening. We played of the 130 time for Orange, and that is in the record. Sing, dance, and cry at Ariana Grande. In Manchester, Ariana Grande gave a big concert on Sunday. For 50,000 men, she sang together with Miley Cyrus, Katy Perry, Pharrell, and Justin Bieber, sliding down the Eiffel Tower. To drop the Eiffel Tower, you do not have to choose between the stairs or the elevator. You can now slide down too. At a height of 150 meters, there is a kind of cableway that you can hang on. Who dares goes 90 km per hour. That's the news of Monday, 5 June 2017. My name is Stefan and top is Ajax trainer Peter Bosz leaves from German club. A new avenger for the Peter Bosz Ajax trainer will work at the German club Borussia Dortmund. Bosz only worked on session at Ajax. Some experts say he is leaving because he could not get along with other people working at the Amsterdam club. The director of Ajax is sorry for Bosz leaving. Do you run fast in the Netherlands? A super fast hyperloop should also come in the Netherlands, says Minister Schultz. What is a hyperloop? A hyperloop is a large tube that does not contain oxygen. Here you can train a train. It can be extremely fast, 560 kilometers per hour. Where should the hyperloop come? The idea is that there will be a test tube in the Netherlands, for example in Flevoland. Some experts do not think it's a good idea. They are afraid that the hyperloop is too expensive and unsafe. Help! For classmates of the Cassette girls, stand together, commemorate, and talk about it. This happens at the schools where 2 girls were killed. School day, it's the first school day after the horrible events. A 14-year-old girl from Bunschoten and 14-year-old girl from Achterveld were found dead. According to the police, the business has nothing to do with each other. 2 boys were arrested. Help! Children and teachers in girls' schools get help from experts. They give tips on how to deal with sadness. Rare. Events like these are almost never before. That's why they are big in the news. We have also put together some tips. Dit is the news of Tuesday, 6 June 2017. Football team must stop because Millie seems like a boy. The American Millie is crazy about football and is still good to still. Her team could not join the final of a championship tournament. She would look too much like a boy. Millie does not like long hair and therefore always shortens it. Duo. To her short hair, the organizations of the tournament thought that a boy was playing in the girls' team, and that was the counterparty. Unfair. That's why the whole team is Millie should not participate anymore. Angry. Millie's father is angry. She showed his daughter passport to prove she is really a girl. But the contest leadership had really made a decision. Sorry.
The organization of the football tournament has said sorry, and by Twitter, famous footballers knows that they support Millie and that it does not matter if you, as a girl, have short or long hair. She may also join a football camp of a well-known American football star. Spectacular crash with a catamaran. Spectacular crashes probably make you feel like cycling and car racing, but it's also a mistake on the water. During the Americans' Cup, a catamaran flew over the head. Even before the start, the wind lifted the sailboat, after which a few crew members swam the water. Other team members remained high above the water in the catamaran. Luckily, it went well and did not hurt anyone. This is the news of Wednesday, 7 June 2017. My name is Gideon. I'm 11 years old. Ronaldo, best earner athlete. Football player Cristiano Ronaldo is the top sport player that deserves the most money this year. He gets 82 million euros. Top 100. An American magazine sought out the top athletes earned and made a top 100. The American basketball player LeBron James is second in place with 76 million, and in the place 3 is FC Barcelona's top footballer, Lionel Messi. He earned 71 million. A woman. In the top 100 of the magazine, there is only one woman. That's the American tennis star Serena Williams. She deserves 24 million euros. House has moving walls. A man in the Frisian village of Woudsend would like a garage, but the wall of his house should not be broken down by the municipality. That's why he invented a creative solution, converting the wall to the garage door locks. The man got an idea, a boat trip, when he saw how the locks went open and closed. He made the same construction on his walls. They can now open without breaking down. Thief drive supermarket by a car. In a supermarket in Nijmegen, people were strangely watching when suddenly someone drove with a car. The driver wanted to use the car to hit an ATM. After trying a few times, the thief gave it up and drove out the shop without money. The car was found later in the neighborhood, but the police are still looking for the perpetrator. This is the news of Thursday, June 8, 2017. My name is Justin Trinidad. I'm 12 years old. Record 93 football tricks in 1 minute. Within 93 minutes, do 93 football tricks. It finished a scholar from Japan and earned him a place in the world record book. In order to prepare for the record attempt, the boy had to practice well. He spent 3 hours doing tricks every 3 hours every day. Social media awards. Last night, the best social awards were awarded. These are prizes for the most popular people, companies, and posts on social media. Tim Hofman. Big winner of the evening was Tim Hofman. The presenter won a prize in 3 categories: Best BN, Best Snapchat Chatter, and Best YouTuber. Grandmother flies on plane wind. With the airplane wind flying 200 miles per hour, that made 88-year-old woman from England. With the trip, she immediately has a record on her name. She's officially the oldest English woman flown on the airplane wing. This is the news for Friday, 9 June 2017. And my name is Clayton Vader, and I'm 12 years old.
we etiefo emo sofo adu eboden na mesoma tan edwemo emra emofra no ede kasabo no a obrofo kasem no anase poto kasem de abre na ebi nso beka na ras kasa na se das kasa na amaye afina mesoma so na kakra bi so na mesoma ba Ghana yenso e kasa dodo no a enipa ntimeka asante twi na meka emo sofo adu eboden ne samre mesoma te ahinwa kase yeso akona bi a wadi mfie du mi no on na ras mamua na wotwe se ne de wodi awrusie eyisire hehe menka se wo yakache ewa eku so anase empotemu ha amani pa nyina energy emra nipa dodo no esi aka na mo pese skate enkwala betimi atwi ana scooter na mo betimi atwi agina so yikache hurufuri no akora a wadi mfie dum na sero ana odi mu nkunim na odi abaso de kese na de man na wo hwe ni mfie wadi a wotimi di saade na tse saade na bro nipa adwen ene ntiase so enera so football ko no orange so afide o ma atide esa se nche bia na ti o mo pamo mo coach o mo won ko sa so onko esa se mra na no ma nko mo pamo no na samre de eni be na otwemi ense ne o matimi ni kuro ahudo mienu aba na enye nkurumde ede ama de di ka no moroko fo boy na o munya sima anaso munya 2 and Morocco for so share one for edi enkuni anasa orange form na afi do na Africa for de kobo enu na wie o mutimi she waka parapara enum ye chese wo hwuma samre de atadu ate de o mo ko banim na na o mu wie no wo kase bo se slider boy ba ko bo position about 10 o timi gina na so ball small ha ene aduasa chese wotimi aya de wotimi bon ho modern na mo mu wie no mo de asa enwum to ene edi gina go pramara so nipa bi ti se o mbato enwum mo de se Mary Cross Cat Perry ene Paris and Justin Timber o nyina be gina go prowaso eto onwum na Daniel Su da na sidie da na enegesa Edma Netherlands man ya samre do mu bobo de so betimi abo no matimi akomanim na football akansi de no European Cup na World Cup no o matimi do mu ahye na timi enya nkunim no so etimi abo akomanim aya football club aya senso samna me no kasa de mu ko hye odin tintima na o hwese de bia no ma beto ye wa firi mu wo so no mu ni to kwanta wa pai adan se wa firi wo isa so su se wonye ni papa bi obetimi na ye adwuma samna o de no akoto Bundesliga me se German football club no o de no akoto Dortmund Borussia Dortmund samna no mu na ye adwuma o hwese no mu nyina betimi akwa na ombusa wo se da bia ampa makọ mentimi nya no obi anya adwuma isa se me papa bia na watimi aboa me Ankola banu bia omufiri mu nyina din fie duna ma bia omu na omufiri mu ya samre de teacher for any classmate and aso mu school pam for no no omo boa police for no matima ye hwe matima nye nipa bon for mu ye sade na etima atwa magina simpie ne akwaso etimi atwa maso o chese ankola mienu ewu mpofiri mu a ebu nipa adwene nti ase so na samre omo de omo hwe na omo hwe so mo hu etuo ni no ma bebre ewo ba bi na ankola mienu omo suse omo no mo ye kan sa nipa bon for de samre wa be di a police for akache ya hwe so matimi atoto ma no etimi hwe ba motivi de asem etimi asi na school for no ene chekere for no na bombo amo hwesem o matimi afoa no matimi se nipa bon for mo kasa de san se enkwala du no ma firi mu yade a ede ode ne kese na abre oman aya akola bia na obo football na oyo oba na enso esanse no atwa tiri kofo mu nti no nipa omo hwe football no so mehire omo ye officiate no omo kire se omo amani team no anko anase team anko no esanse emra omo tutu mfuru se abayo wo twa ntiri kofo no so e bema nti no omo do omo adwene bu se ampa da bi oye oba bema anase wo e bema ne senti de abamubuo anase de usu anase de ade anya de brom ne senti ne football team no aye se omo di mu tintima ko omo kofa na no omo anko na ona ne papa de ba asase so sisi wi e da bi nya da me so metim ho ase ne do ne kese na so ne bufu kese na de brom empo otitu na ma akofa akora passport be kire se mo we se me be wo yoba wonye bema wo yoba na ade ntra mo so mane omo football yi asam na mo kase de empenifo mo hesa football na se organization mo hesa tournament so omo na chepa kese mu ode e de abra wo fo ani football club ana se omo fi pamfo ana se France omo wona chi na se anya ade bi besi bio no mo so se enfo so na bofo omo ani so na bo fa nche omo aya America ma munso emra na nkoma be di agokan sie kese na nipa be gina yoyo so anase preso de ko atifi de ba na afo na sai no so ogina so ensuo so na ugina na do mo ko atifi de mo kwa na afo na omo ko no mo koso no mo ikeche no mo ba fom ade abotu no edane anase ade omo gina so se pre edane afire nkedi oni ne kese pa na e ba so susu se samna no kase obi awanka enso yade na ehu pa ya nke de oni ne kese na nka ebre na de anoma bone abre anase usun ede be gire America ma no
Samra Muno Casara, Brantia Cristiano Ronaldo, and they are born a pumping Yakasampa. Hey, who shall we say football Boku, and as will be a Bobo, and as will be a Siaka, and as will be a Nuajaku Pramasupa. They will see an old born Saint Taria, say Cristiano Ronaldo. Yes, here I say, if we are seeing only project 82 million euros. So, Flua, Nedges are for the Abrantiva Concert, Lebano James also Sinaka El Barcelona on the Tosmino, or just 76 million euros. Now, we are now Brante, nor Messi also just 71 million euros. Ewo, if we are say, no, use our bar, no, some of them, no, Cassie, we are saying, on the Jessica Cassia, or Agu Prince, and answer Agudium, Senna Williams, what 24 million euros. That's all you are gonna for the year date, Edru Baby, and per se, Busmia Katria. One so say Abrantie bia no okron for tetria one na so kron de nya de bi ebada wo faka pa supermarket and as a shop omoka esiwo na afra akora Abrantie 2 kai no de kopo de kobo ATM ba bia ntimi pin and as etimi sika and as sika kora bia de bi obi abrochi obi ekuta pass wo de show say de krom Ghana koye na otimi sika no wo de kai kopum afide epim ada opese wo twa no ko yisika wo enso obro so wo ntimi aye na ni ebre no na afra obowura shop na afra ko yi won homa opie ko awantua Samra please for Jaka na Simantwe baby and so Samra Munoka said any padodo no eboa ma pese bitime chi Sabrante ba be giramra no na mra etimi na eti esi Mami bia on the one nya mfie pare e de watch 88 good years yes am muka we are say chese o ka English man no chese mami a wanyini anaso oba wanyini po otimi twi dia prayer nam so na just say oban otimi to a prayer the nam so 10 otimi to 200 miles per hour just o speed the prayer chese we are say there o po bat am no otimi di pray e kwaya na ne afipa sa mami a otisa England na me bon president da chankwa mensu wenye bi Africa mamu na enso nya obon so bitime twi prayer Drusa and na we etie for yamoso for adu abo Dennis kasebo de timi so so kakra itimi de brem mo so for adu abo na se yejime da se abru yejime da se abra nyamen kan da se le ebe hia ma ba etie for jo emi anu ya do from na nyumri aha na yede eye kasebo no ebesi eniti no enche yebeka kofa Ghana mamu nsem de abre etiefo enti yenu amehwe Facebook live ndie me no ba papa mu na emom no ko www.resurrectionradio2.com ubetumi enya ye na watoa so 24/7 anase ubetumi akọ modernghana.com station outside Ghana na akọ Resurrection Radio 2 anase Resurrection Radio ewo hono no so akoso enye asum anase etie sa so na betumi download e de ato phone so ogo apps on na anase Google Play Store no na what type of Resurrection Radio which we download e de ato phone so na mom wona use app no de uko tune in radio ubehu yen enso so ewo ehonomo etodua aha na me de ubesi o Facebook live na mom no eye radio ni de yeguso ara ene enyumre edite no ye wie news na mama Nita enso so e de say besi afa ye ni adwumadie no ebeba 8:30 anase 8:40 no etiri ko so na tie nyame enhira obi biara a otie ye ene enyumre nyame enhira obi biara